rumah panjai kitai. Kitai betemu baru bala mayuh ba ruai rumah panjai pengingat tuai YouTube kitai tu. Ke alai aku datai baru ka nampung cherita imang tu cherita Beketan tu neh ba tusun ti ke enam sekali tu. Nyadi ba ujung tusun ti kelima nyen kita udah ninga ke imang seruai bini iya Entawai udah bekemas. Laban sida iya ka mupuk pindah nampil rumah Imong. Imong pan udah mega setuju nerima seduai iya nitih ke berita ne tadi semina siti aja utai. Iya ke dipadah ke Imong tadi ti seduai iya amat amat ka diau enggau sida iya, iya nya seduai melaki bini enda tau enda nitih ke adat enggau gaya atur pengawa ke dikereja orang di menua nya. Nya ku nya. Nyadi lebuh imang musi yang tadi ngagai bini iya, bini iya pan setuju ga. Nya nya ari nya seduai iya penyau bekemas aaa nyendia kediri ke ka pindah ngagai rumah imong. Nya alai nyau lengka ke pengawa seduai ke bekemas ne tadi laban maya nya bini imang tu ke benama Entawai iya nya benung ribat deh benung ngandung. Nya alai kandung bini imang nya kira maya nya nya nyau manggai tujuh bulan kandung bini nya tadi. Bedau ke nya entu nyengala disebut kitai sarat iya tujuh bulan nya laban ne bini iya nya tadi agi nyamai mindah kin kitu deh. Nyadi udah nya tadi taja seruai iya nya tadi bebendar uhh ngutun semua utai ke engka utai ke ulih bai seduai ari ari rumah nya tadi sama ka dibai seduai kin magang. Pindah ngagai menua baru seduai iya nampung sida Imong tadi. Nya alai sama-sama meh seduai iya tadi sama bela bekemas nyimpul semua barang ka bai pindah. Nyau bekemas seduai nyau kelama-lama utai jah udah tembu ke dia seduai tadi lalu beratur ka mupuk ninggal ke rumah seduai iya dia. Nya alai bejalai meh seduai iya udah nya bebai ke. Kereban nih ulih bai seduai iya. Sepagi pagi pagi nya seduai bejalai sungai dulu sungai dili niki ke bukit nengah tinting iya meh kira ngalih mata panas alai seduai pan datai ba rumah Imong tu tadi ke alai seduai iya ka pindah. Datai seduai ba rumah sida Imong ba lempa Belingau. Kira iya nyau tengah ngalih mata panas seduai datai dia. Ari nya seduai iya lalu ngenduh diri diau ba dunju sida Imong ke ba tisi jalai muak ari penai ne tadi. Nitih ka dipadah ka Imong ne laban dia seduai iya dasuh. Imong tu diau ngenduh sementara dulu nganti seduai ke ngagai rumah meh nya kini. Ditu tua nya natka diri dulu ngati ti ngaga rumah panjai nampung orang. Pia ku Imang bejaku enggau bini iya. Bini iya sigi nadai meh bejaku entawai tu tadi. Dia meh seduai diau. Lebuh seduai ke datai ba menua nya tadi nya nadai nama-nama ga asai ati seduai laban ati seduai enda sigi mutus. Kediri nya sigi ka diau nampil orang ba menua nya. Apin lama seruai udah datai dia tadi alai bala anak mit iya ke ba rumah Imong nya tadi neh. Meda nama tu datai ari nama nya rumah meda Imong seruai bini iya. Lebuh seduai baru datai lemai nya baka nya ku ku cherita tu ditu iya ke nama tu de de karang tu ditu. Laban seduai iya ke datai nya tadi engka nya udah nya udah lemai dah nya alai orang orang ke besai tuai ba rumah nya bedau nemu penatai seduai iya tang bala nembiak tu tadi. Nya orang ke dulu meda lalu ngerara nya bisi orang datai diau ba pelabuh Imong tu tadi ba jalai penai mansang kai pin. Dia orang nya lalu bejaku bala sida deh apo bajik bendar gamal bini tuai orang nya aram kitai am kitai pulai madah ngagai aya Imong awak ka aya Imong tu meda. Tang nadai indu kitai di menua tu nya banah amat bajik amat baka gamal nya. Nyau baka pemajik orang panggau nya. Pia ku bala sida kena nembiak yang tadi bejaku kediri ba tengah laman dia. Sida ke ukai enda sida iya ke mandi nurun mandi sigi bansa pelabuh yang tadi sida iya nya sida iya ke meda imang seduai bini iya tu tadi benung kiruh betipan ke utai ba pelabuh nya. Bepengalaman. Nyadi bala nembiak nya tadi pan lalu beguai-guai pulai ke rumah lalu madah ngagai Mong, Aya aya bajik bendar ah gamal bini aya Imang nya. Uji dik kin ke. Dik ka meda iya dan dik enda arap pia ku sida ke nembiak nya madah ke Imong tu tadi. Au ninga munyi nya, ninga tusi sida ke nembiak nya tadi ne, dia di mung lalu nurun iya. Nurun iya ke tengah laman kian deka meda pemajik bini Imang nya tadi iya nya Entawai. Bini Imang tu nya alai iya nya manah sereta majik gamal ne laban iya ke udah uhh ngajih kediri majik meh nya iya ga ngena tinchin. Tinchin ajih imang ke diberi Bunsu Kerak nya suba. Ni enda bajik iya. Au datai imong ba langkau ke alai seduai iya diau ngenduh nya tadi. Peda imong amat bajik endar. Nadai indu sida di menua nya ke bekelingi dia nya tadi ngemajik tauka ngemanah bini imang nya. Nyau ngenying tak beperenching gamal iya dipeda. Ni enda imong tu tadi nya ada tekenyit iya. Nya meh ku jerita deh. Rumah ke alai seduai iya ngenduh nya tadi ba langkau nya tak nyu terang utai dia kena pandang bini uhh imang ke benama Entawai nya tadi. Tusah ati imong tu berunding ke pemajik bini imang nya. Nyi ari nya iya nya tadi lalu mulai kediri ke rumah. Nadai iya lalu lalu enda berandau enggau seduai melaki bini iya iya nya tadi. Engka iya nya udah tekenyit ati ne meda pemajik entawai nya tadi. Datai iya di rumah iya lalu enda pansut ari bilik. Tak bedaruh iya nya tadi tak nyimpan diri aaa betaruh dalam bilik iya nya. Makai enda semua enda pansut enda. Imong tu tadi berunding ka pemajik bini Imang. Huh? Nya kitai ngembuan bini bini bajik salah. Enda ngembuan bini bajik salah. Nih. Iya nya semampai berunding ka pemajik gamal bini Imang nya tadi. Iya nya kira ke nyu manding ke bini Imang nya enggau bini iya. Dia iya ngasai ke bini iya nya pengabis penyai utai. Ku ku iya meh nya udah iya ke meda bini Imang nya tadi ngelama tu nya meh bini enggau iya begulai nadai meh iya ngumbai bini iya nya jai tang ke sekali nya dalam ati din iya nya kira ke iya nya nyu nemu bini iya nya. Nyudat peda ke bini mang nyuna baka ke enda entukar guna iya agi bini iya nya deh. Nadai endur ngait ke ati agi, ku iya. Nya alai lengka ke cherita Imong enda lama kitai ngenang cherita Imang enggau bini iya ke diau ba langkau uhh taba ba tengah laman tisi jalai penai sida Imang muak ari ili nya tadi. Nyau kelama-lama seduai aku udah nguan langkau nya. Nyau 2 bulan nyau 3 bulan dia jalai bini Imang nya tadi pun lalu beranak. Iya ngada ke anak lelaki siku endang amat amat nitih ka dipadah ka antu dalam mimpi seduai suba. Anak seduai nya tadi lalu digaga ka seduai iya nama Kayung. Bini Imang beranak nadai apan nama kenu ku jerita mudah endar iya ngada ka anak iya nya. Nya alai Imang seduai bini iya penyuh gaga endar ga ati meda seduai nyau bisi anak nyau bisi telesak nampung bilik seduai dudi hari. Anak seduai ga lelaki iya ga sigat penapat tambah mega kering da peda seduai iya nya tadi. Tak nadai meh anak mit iya ke udah peda seduai ngemanah gamal anak seduai nya ku cherita. Sida tiga menyanak lantang endar ngidup kediri diau ba dunyu imung nya tadi. Jadi diatu lengka ka cherita imang nya enggau bini enggau anak inya enda lama pulai kitai ngagai aaa cherita imung. Iya ka benung tusah ti au betati ka pemajik bini imang. Iya ka nama nya kada bandar manding iya enggau bini iya. Bini iya nyu nyu kira ke nyu enda manah agi meh ku ati iya tadi lebuh iya udah meda pemajik entawai nya tadi. Nya alai iya nya tusah endar ati meda bini imang nya. Deh nya iya nya nyu. Nyu jai ati mung tu tadi kira ke pia meh nya. Laban ati iya nyu tekuyang da. Nyu enda ka nguna bini agi nyu ka nyu ka ngira ati iya din nya tadi. Nyu bini mang nya ti ka diati ati iya din. Au ka dirampas iya. Tang meh tusah iya nya berunding ke nya dah. Ku ati iya din enti ulih nya. Sigi ka dempu iya, bini mang nya. Awak ke bini iya tak dua iko ku runding iya nya. Iya nadai ga ati iya ka muai bini lama iya nya dah tang ka ditambah ke siku da tang nya bini orang nya ga salah mimit. Awak ke bini iya dua iko. Parai kitai. Nya alai udah nya tadi meda tuai. Rumah sida iya Imong tu tak lalu nadai ayan tu ai. Nadai pansut, nadai semua. Nyau sebulan bulan nyau 2 bulan nadai ga iya nya pansut peda nembiak iya. Dia dalai manok sabong Imong tu iya ke benama Ringkai nya lalu bejalai iya ngelawa. Imong. Laban iya ka nentu ke nama kebuah iya tu tadi bangat nadai pansut. Ukai sehari dua, ukai seminggu dua, tak nyau bulan iya. Au ngelama tu iya nadai ngayan kediri. Nya alai bejalai ringkai tu ngagai bilik iya kian. Datai ringkai ba Imong iya lalu meda Imong tu tadi. Penyu jenuh. Gamal iya nya nyu nukung. Tusah endar ati. Iya lalu nanya, Nama kebuah alai mua nya ka bansa nya lalu enda kala pansut lama pan apat udah. Uhh pia ku tundah imung tu nyaut. Aku tu ringkai. Bangat kelalu tusah ati aku meda pemanah gamal bini imang nya din ba pelabuh din. Tang ka aku ngambi iya ke bini laban iya nya udah bini orang ka. Pia deka imung tu madah ke ringkai. Deka aku tak munuh iya enggai nyadi ga laban nya tak kitai bansa. Nya meh mar amat ga aku tu. Pia ko Imong tadi madah ngagai manok sabong ke benama Ringkai nya tadi. Eeh nadai nya tusah ke nuan dah. Pia ku Ringkai nelai Imong tu tadi. Uji anjung ngagai lubang remaung. Awakka remaung nya makai iya idup-idup. Padah ke ngagai iya. Asuh iya nya ngambi tanda paya ke kebang. Pindah ke enggi niang aki di suba menya. Baka nya kitai madah ke iya laban jaku di suba. Ti iya nya datai ditu nampung kitai iya enda tau enda nitihka adat enggau pengawa kitai menua tu. Pia ku Ringkai nelai muang tadi. Seduai ti bejaku nya endang betelai nya enda inggar enggai ke didinga orang bukai. Iya. Dini bisi lubang remaung. Dia nya tadi enda nemu meh kitai. Dia da imong lalu nyaut. Ya aku tu nya taja aku jauh pejalai di menua kitai tu nya. Aku enda nemu dini alai bisi lubang remaung ku nuan nya. Pia ko imong nanya Ringkai. Wak aaa din dah bisi lubang remaung apak Bukit Bangat. Ba ulu din, ba ulu padih din, pia ku Ringkai nyaut Imong. Ooh amat neh nya baru aku ingat. Pia ku Imong nyaut. Udah nya nyu tingat ka lubang remaung iya teku Ringkai tadi ba ulu bangat. Ari nya nyu nama nya nyu berupai gaga gamal iya da nyanda berupai tusah iga udah nemu nya amat bisi lubang remaung nya engka iya nyu setuju enggau penemu ringkai nya tadi. Tanda tau enggai iya dasuh nuan kin laban iya nya endang sigi mesti nitihka adat kitai ditu. Ti enggai nitihka iya buru kitai ka. Pia ku Ringgai agi nampung jaku nya tadi. Haa ninga penemu manok sabung iya Ringgai nya tadi. Tanyu gaga di ati iya tanyu bebali gaga di imong tu tadi lemai nya iya lalu ngempuru sida serumah temu makai lemai nya tadi dia di imong lalu ngasuh manok. Sabung iya ka benama nya tadi deh lalu betesau ngasuh orang empuru ngagai ruai iya. Dia deh nya tu lalu angkat lalu betesau meh iya tadi niti rumah nya madah ke semua sida serumah mai gempuru ba ruai uhh tuai rumah Imong nya tadi. Iya lalu madahka Imong mai sida iya baum ba ruai iya lemai nya nyalai ninga nya tadi udah ninga jaku tesau anja nya tadi sida sebuat penyu datai ngagai ruai tuai sida iya ke benama Imong nya. Udah orang sambal datai nya baru Imong lalu bejaku. Aku ke mai kitai tu baum sekali tu nya laban aku tu nya ka ngasuh imang nya ngambi tanda paya. Tanda paya kebang kadi Bukit Bangat din. Iya nya tanda sirat niang aki aku menya laban. Endur tanda sirat niang aki aku nya udah tinggal din menya. Lalu nadai orang ke patut diasuh aku ngambi nya. Tanda sirat nya, nya mesti ka diambi pulai kitu nya. Nya sigi pesaka asal kitai nya. Pia ku Imong bejaku madah ke sida serumah iya. Nya alai. Udah nya tadi dah. Udah sida ke tembu baum nya kanyut setuju magang meh sida iya. Udah pus uhh aum sida nya tadi dia deh Imong tu iya nyalung usung imang iya. Datai iya ba imang dia iya lalu bejaku. Enggau Imang. Imang tu ni deh bisi nemu utai ke dikaum ke orang tadi. Tambah mega seduai diau ba pelabuh kediri enda betampung rumah enggau orang. Ari nya dia di Imong lalu bejako. Nyadi di unggal Imang di nya dasuh aku enda tau enggai di. Dasuh aku laban nya sigi nitihka adat kami ba menua tu. Di dasuh aku ngambi tanda sirat aki kami nya suba. Laban semina di aja ke tau nemu nyimpan adat tu meh. Orang bukai sigi enda tau. Aku tu aja nemu ngasuh orang ngambi tanda sirat nya. Lalu iya ke temu aku nadai orang bukai. Bayak ke ditu bayak ke ba dini endur sigi di aja ulih nulung aku. Lalu pia mega nuan enda tau enda nitihka jaku suba lebuh deka minta diri pindah laban ne nuan tu baru datai ba kami ditu. Nya alai bekeni ku gaya atur kami adat kami ditu nya edi nya mesti nitihka semua utai ke disebut kami ditu. Baru di tau lama diau di menua kami ditu begulai enggau kami ditu. Pia ku Imong nguingka jaku iya nya tadi ngagai Imang. Nyadi Imang tu tadi ninga jaku Imong nya munyi nya enda memunyi iya. Dia deh Imong bejaku baru. Nyadi baka tu nya unggal imang ukai reti di siku aja di mansang kin ke. Bisi orang enggau di nganjung di kin ke. Iya nya manok sabong aku tiga iku tu. Lalu pia mega nuan nya deka ngambi utai nya nyadi ke. Awak utai nya disimpan aku ditu. Tanda sirat aki kami nya suba. Nyadi udah tu ila tadi mujur ngambi nya di anang irau ati di laban di nya siku ari manok sabung aku ga. Udah tu ila. Pia ku Imong bejaku. Nampung jaku nya tadi. Aaa lama deh tudah imang tunda nyaut weh. Deka iya madah kediri enggai laban iya ke baru pulai datai ba menua orang dia. Enggai ke nya tadi enti iya madah kediri enggai iya nya diburu orang. Laban seduai melaki bini endang sigi keran ka pindah begulai enggau orang dia. Nya alai iya nya tadi ninga jaku Imong nya deh. Nyau tusah ti ke tudah tuai berunding ke nya. Iya ke dasuh iya uhh ngambi tanda sirat aki nya tadi. Uhh tusah ati kenu Imang tu berunding ke pengawa ke dasuh orang kerja iya. Deka ngumbai diri enggai iya malu ke orang dia. Lalu takut ketuai rumah sida dia ga Imong tu tadi. Kitai nemu dah Imong nya belakang tujuh jengkal. Kitai ngira antu nya ni ne takut. Aah deh tebarang iya meh ari mati mati ga ari idup idup ga laban aku tu baru datai. Di menua tu, ku iya berunding dalam ati iya din ah. Imang tu tadi. Nyau kelama-lama nya tadi ah iya enda memunyi orang nya kan lalu nanya iya. Bah, kati deh unggal. Nya meh utai diasuh kami nya kereja adi datai ditu. Laban adi baru datai ditu nya. Di nya ne tau enda nitihka. Atur adat kami menua tu nya kami ngasuh dik ngambi tanda sirat nya din ba ulu sungai ba bukit ulu padih din. Pia ko orang bejaku enggau iya lebih agi mung tu tadi. Ari nya iya kelama iya ke enda memunyi dia iya lalu. Nyo nyo tusah ti tudah tuai ke kitai penyu sinu meningai ke nyaut. Ti iya nya. Baka nya nya. Kati ku deh. Laban aku nya sigi udah setuju madahka kita. Aku nya endang sigi nitihka adat enggau gaya pendiau kita ditu laban aku enda sigi amat ka pindah meh aku tu lalu diau tetap di menua kita ditu. Nya alai setuju meh aku tu nya baik aku idup baik aku mati nya. Awak ka ni ku barang ku iya meh aku ngambi utai ku kita nya. Pia ku Imang nyaut uhh jaku Imong nya tadi. Nyadi ti iya baka nya nya pegila mah kita mupuk tumu pagi. Pia ku Imong madah ke sida iya. Nya alai abis aum sida nya tadi sida pun nyau sama bela mulai kediri. Baru sida tu nya tadi baum nyadi imang tu iya ke bendar nya sama enggau orang ngulu aum dia dia. Iya nitih ka skrip tu ke anu nya ditu nya tadi ba mula mula iya nadai entu terang madah ka sida imong tu nya. Disangka sangka ku nya tak baum kediri sida laban sida enggai enggai ka imang tu nemu reti kuyang aum sida nya laban iya kekang ngerampas bini imang deh. Nih. Nya alai nyau diatu kitai nemu imang nya pan deka ngau ke sida kiya ke ngagai aum nya lemai nya. Nya meh pengawa orang kelia weh enda tau meda utai orang ti udah ati iya din nya udah tetengap uhh ka ngempu nya te. Barang chara jalai ka ngulih ke utai orang. Nya meh nya kala gaya tabiat kitai mensia enda tau meda utai manah utai orang pan ka diambi ka dirampas kitai nih. Pia ku iya. Nya alai udah nya tadi uhh sida ke baum nya uhh sida punya pulai ngagai bilik diri empu lalu sama ninduk kediri. Datai imang ba bini iya. Bini lalu nanya imang, Eh, nama utai kada kaung ku orang tadi deh apai kayung? Pia ko bini iya entawai nanya imang. Eh, nadai utai tentu utai tak berat dikaum ku orang. Semina orang nya tadi ngasuh aku ngambi tanda paya kebang, tanda sirat niang aki Imong. Din, ba tuchung Bukit Bangat. Pia ku Imang madah ke bini iya. Au, ti orang nya ngasuh dik ngambi, ambi ga ulih dik. Mar ga kitai tu enda nitih ke jaku orang. Kitai ga baru nyelat orang nya. Enggai nyadi enda ga tuai nya nitih ke jaku orang. Pia ku Tudan Tawai nyaut laki iya. Laban tawai tu nya meh munyi ku tadi deh. Iya tu nadai entu mayuh jaku tudah tawai tu. uhh Nadai nyengala bekelikuh betalat enggau laki iya ti seduai iya berandau ke utai. Nya meh deka aku tak madah ke diri nya enggai. Enggai nyadi ga laban tua tu tak baru datai di menua orang ditu. Pia ku Imang. Seduai lalu sama-sama ninduk kediri udah nya deh. Nyu enda berandau ke utai bukai agi. Tudah imang tu nyu. Nyu tusah ati mega iya tadi ngira jaku orang ke ngasuh iya ngambi nya din ba Bukit Bangat dini. Dini Bukit Bangat tu. Nemu nya Bukit Bangat menua orang tunga ke Betong kian ka tauka agi bisi Bukit Bangat bukai. Iya ba Bukit Bangat nya sigi bisi lubang remaung dia ku cherita orang deh. Udah nya tadi malam penyu jauh bendar orang endang nadai agi memunyi enda berasai sida ke udah tinduk alai manuk pan nyau mengkukuk mega dini hari. Yah nyadi ku meda uhh jam kitai tu umas angka tu dulu neh nyadi manah agi dilengka ke ditu laban uhh udah tu kitai ninga ka pejalai. Imang tu ke dibai tiga iku manuk sabung Imong tu tadi ngambi tanah sirat aki iya ba Bukit Bangat. Tudah Imang tu nadai nemu nadai nemu kebuah iya ke dasar ke nya ke bendar nya laban orang nya ka munuh iya. Awak ke iya nya tadi dibunuh remaung nya pia meh ku tuju. Udah Imang mati nya amai endur Imong tu ngambi bini iya Imang nya tadi. Haa nya iya cherita iya. Okey enda chau ila kitai ninga ke ba tusun ti ke nangkan ke tu dah. Ba tusun ti ketujuh kitai ninga ke bekeni ku gaya pejalai sida imang tu ngagai Bukit Bangan. Okey mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi dipurih bisi dipantih bisi titi bisi ditali bisi dichuan bisi diteladan bisi ditunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungas teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja mejaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa. Ruai Rumah Panjai Kita.